Tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tātou ā tē faʻaroʻo mai ra te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na ʻoutou, tei roto ānei tō ʻoutou mau faʻaoraraʻa, i roto ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare. ʻAore rā i roto ānei nā niʻa i te ʻāpata natirara. ʻAore rā i roto i te fare maʻi, roto ānei te fare ʻāuri ānei, ʻoutou atoʻa, ʻia ora na ʻoutou i teie mahana ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa teie ʻorometua, ʻo Cyril Teotea, tē faʻatere atoʻa mai teie pū, tae noa atu i te mau rō ʻohipa atoʻa i roto i teie nei rātio tā tātou. Hou atu ā tātou e haere atu ai i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ani vau tō tātou taeaʻe Fredo e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, nā mua roa. I te raʻi o Iehova, ʻo ʻoe nei mātou i te ʻāmui-faʻahou-raʻa mai i te poʻipoʻi i roto i tā ʻoe pū haʻapurororaʻa, ʻo te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru nō tō ʻoe maitaʻi rahi, māuruuru atoʻa nō teie maitaʻi i niʻa i te pae ʻautino tā ʻoe atoʻa i hōroʻa mai, tae mai ia mātou. Mā te haʻamāuruuru atoʻa ra mātou ia ʻoe i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo te tumu atoʻa tō mātou ʻāmuiraʻa mai i te poʻipoʻi. Haʻamaitaʻihia ʻoe i te poʻipoʻi, nā roto hoʻi i teie parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati tā mātou e tuatāpapa. Hau atu ā nō rātou e faʻaroʻo mai ra, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia maitaʻi, hau atu ā ʻia ora mātou i roto i teie parau tā ʻoe e hinaʻaro ra. ʻIa vai ʻia ara noa mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai i te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa tei rohi nei i roto i teie pū, tae noa atu atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, rātou hoʻi i te fare ʻāuri, tō Tātutu, tō Nuʻutānia, tei vai ra tō Raʻiātea, tō Nuʻuhiva mai te peu ē, tē fānaʻo mai ra ʻoutou i te poʻipoʻi, ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua. I roto i te iʻoa o Ietu Metia mātou i vaiiho ai i teie pure. ʻIa ʻite aroha mai ʻoe i te reira. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻIa ora na atoʻa teie taeaʻe Teriʻi, ʻo tē ʻāmui atoʻa mai mātou i teie nei poʻipoʻi, hau atu rā te reira. Te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Teie ia tā tātou nūmera, 49 45 59 60. Mai te peu ē e uiraʻa tā ʻoutou, ʻa niuniu mai, e pāhonohia atu ia nā teie nei mau tāvini. E haere ia tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou e pō parau i niʻa roa ʻino, mai te miti ʻārepurepu e tae atu i te ata o te raʻi. Te uiraʻa, taeaʻe Fredo. ʻAita ānei teie parau e faʻaʻite mai ra i te poieteraʻahia i teie nei ao? ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tuahine. Tae noa atu taeaʻe Teriʻi, ʻoutou hoʻi tē faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. ʻOia, e parau mau, nō te mea ʻia hiʻo hoʻi tātou i roto hoʻi i te parau tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra nei, e tē ʻite ra tātou i te tahi faʻahōhoʻaraʻa, nō niʻa hoʻi atoʻa paʻi i te parau nō te poieteraʻa. Nō te mea ʻia hiʻo tātou, roto hoʻi i te faʻanahoraʻa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra. E tē ʻite ra tātou te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua nō niʻa hoʻi i te parau nō te arataʻiraʻa, i te parau te oraraʻa, tā te Atua e hinaʻaro ra e pūpū mai i roto i te taʻata mātāmua tā tātou i ʻite ia Atamu, ʻua hōroʻahia iāna e te parau nō te, e hau atu ā nō te tāvana, e hau atu ā nā mua atu, e hape noa atu e vau, nō te mea i roto hoʻi paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hōroʻahia mai ra hoʻi i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa, nō niʻa hoʻi i te ʻōmuaraʻa mai i te parau nō te poieteraʻa. ʻUa ʻite tātou, ʻia faʻananea tātou i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻere tātou e ʻite ai, e nō te aha paʻi teie manaʻo i faʻahoʻihia mai i roto hoʻi paʻi i te parau nō te poieteraʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou i teie poʻipoʻi. Te mau manaʻo, hau atu e haere atu ai tātou, tā tātou tuatāpaparaʻa i mua. Māuruuru maitaʻi. Haere ia tātou i niʻa i tā tātou ʻīrava tāmau. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tāmau. E te pātereia, e te mana, e te rahi atoʻa o te pātereia i raro aʻe i te raʻi atoʻa. E te hōroʻaraʻahia ia i te mau taʻata ra, i te feiā moʻa o te teitei, nōna te pātereia mau ʻore ra, e hope hoʻi i te mau tāvana atoʻa i te auraro mai i te faʻaroʻoraʻa iāna. E aha tō tātou manaʻo i niʻa i teie nei mau ʻīrava tāmau tā te Atua e hōroʻa mai nei tātou, ʻia taiʻo tātou, ʻia māramarama. Teriʻi, tō tātou taeaʻe Teriʻi, nehenehe ʻoe e tātara riʻi noa mai i teie nei. Mea peu hano nā tātou nei teie ʻīrava, e au atoʻa hoʻi terā uiraʻa tā ʻoe e uiraʻa ruʻe ra, ʻaita ānei te parau nō teie poieteraʻa e ō mai ra i roto ā. ʻOia, e hiʻo na e tātou te ʻīrava tā tātou e arataʻi nei, e arataʻi nei ia tātou, tē vai ra ia terā tiʻaraʻa teitei roa, parau paʻi ia tātou te tiʻaraʻa o te Atua. E tē ara ra ʻoia i niʻa i teie, parau paʻi, i niʻa i teie paraneta tō tātou, e ʻere i niʻa noa teie paraneta, i te ʻunivera tāʻatoʻa ra. Ia ora, te ao tāʻatoʻa nei. Voilà. E tē faʻahitihia nei i roto i te ʻīrava, parau nō te pāteria. Teie pāteria, nehenehe atoʻa ia tātou i te, tē vai ra hōʻē pāteria ʻo tei haʻamau-atoʻa-hia e te Atua, parau paʻi ia tātou, tō tātou ia pāteria, teie ao tā tātou e pārahi nei. Tei raro aʻe ʻōna te tāpoʻi o te raʻi tā te Atua i hāmani. E ʻua hōroʻa ʻoia i te hōʻē faʻanahoraʻa nō te taʻata atoʻa, nō te mea ʻua poiete ʻoia i te taʻata, i raro aʻe i tōna mana pūai. E ʻua hōroʻa te parau nō te tiʻaʻauraʻa i teie pāteria, tā tātou e ora nei i teie mahana, i raro aʻe rā i te parau nō te auraro ra. Mea māramarama mai te ʻīrava. E hōʻē ia mea tā tātou i ʻite atoʻa mai, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, te tiʻaraʻa o te parau nō te tiʻaʻauraʻa, e tōna tere maitaʻi ra, raro aʻe i te mau pāteria e vai nei i roto i teie ao. Nō te haʻapotopoto noa te tahi manaʻo i roto i teie ʻīrava. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Terry. Haere ia tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Taeaʻe Fredo, tē ʻitehia ra te auraʻa paʻi teie o tō, teie paʻi ʻōrama tā Taniera. E aha paʻi te auraʻa teie o tō tā Taniera e faʻaʻitehia mai ra i roto i te Pīpīria? ʻO tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, ʻia faʻaroʻo mai te mau taʻata o teie nei ao, e aha mau te auraʻa o teie taʻoto tā Taniera e faʻaʻite nei i mua ia tātou i teie mahana. ʻOia, parau mau roa i roto hoʻi i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e tuatāpapa e hau atu ai i roto i te puta o te Taniera, e tē taʻa ra ia tātou. I roto i te ʻōmuaraʻa te mau pāpaʻiraʻa a Taniera, e tē ʻite ra tātou e hōroʻahia mai ra te mau taʻata, i niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa riʻi, ʻo rātou teie e faʻatae nei i tā rātou mau ʻōrama ʻia nehenehe ʻo Taniera e tātara. I ʻō nei, mai te huru teie i taime, e nā Taniera teie ʻōramaraʻa, ʻia ʻite na e tātou i roto paʻi i te manaʻo tā te ʻōrama i hōroʻa mai i tātara, tā Taniera i ʻite, e tē ʻite ra tātou, ʻo te ʻohipa atoʻa hoʻi ra te reira, e tā te Taniera pene 2 i faʻaʻite mai ia tātou i roto hoʻi i te taʻotoraʻa a Nepukaneta i taua ʻōramaraʻa. E tē ʻite ra tātou i roto hoʻi i te faʻaʻiteraʻa i roto i te ʻōrama tā Taniera i ʻite mai i roto hoʻi i te pene 2. Tāna i hōroʻa atu i te ariʻi, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē hoʻi faʻahou mai nei taua ʻōrama ra, mai te huru e pō teie taua ʻōrama ra i te taeraʻa mai iāna. Tei niʻa ʻōna i tōna taʻotoraʻa, e tē tae mai nei teie ʻōrama i roto i tōna. E tē taʻa ra ia tātou, tē hōroʻahia mai ra mai te huru e 40 hōhoʻa e ʻanimara. E tē taʻa ra ia tātou, e nehenehe atoʻa paʻi te parau nō teie mau hōhoʻa mai teie, e faʻatupu atoʻa i te tahi taime, mai te peu ʻo tātou aʻe terā, e faʻatupu i te tahi taime te tōʻaruʻaruraʻa ia tātou e teie mau te huru paʻi, te mau ʻohipa e tupu paʻi i roto i te tau, i te oraraʻa hoʻi, te tau e orahia i teie nā hōhoʻa e maha teie nā ʻanimara tā i roto i teie ʻōrama. Nō Taniera, e nehenehe atoʻa e parau i roto i taua mau ʻōramaraʻa, e ʻua haʻatupu atoʻa i te tahi taime te haʻapeʻapeʻa ia Taniera, i taeraʻa i roto hoʻi i te maha, e parau tātou i te maha atoʻa paʻi o te ʻanimara, ʻua tupu te reira ia Taniera i te, e maʻirohia atu ra ʻoia, e nehenehe paʻi e parau e te vera, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i te ʻōmuaraʻa teie parau tā tātou i roto hoʻi i te pene 7 o te Taniera, e te parau ra hoʻi te matahiti mātāmua o teie ariʻi, e tē taʻa ra ia tātou, ʻua tae mai nei teie ʻōrama i roto iāna, e hau atu ā, e tē tātara ra paʻi i roto i taua ʻōrama ra i nā huru hiʻoraʻa e parauhia ra paʻi e maha nā mataʻi, e tē ʻitehia ra te fararā, te ʻarepu ra i niʻa i te miti, mai tā tātou e parau ra i ʻārauaʻe, te parau nō te poiete ra, i te tātou, i te ʻōmuaraʻa, e te pō, e tē nā ʻō ra paʻi e haʻarepurepu atu ra te Vārua o te Atua i niʻa, i ʻō nei, e tē taʻa ra ia tātou, te hōhoʻa ra i ʻō nei, e parauhia i ʻō nei, nā mataʻi e maha, terā ia nā huru, te hōhoʻa o teie nā pātireia. i roto paʻi tā tātou e tuatāpapa atu ʻāraʻu aʻe, e ananahi i roto i te roaraʻa o te hepetoma, e tē ʻite ra tātou, e hau atu ā teie mau ʻanimara, hōhoʻa e tē parauhia ra ē, mai roto mai rātou i te miti, te miti o te hōhoʻa te reira o te nūnaʻa. Tāne tū nūnaʻa, teie mau taʻata i tuʻu i niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa, e ariʻi, i roto i terā tau, e faʻaterehia mai ai e teie mau pātireia. Tā tātou atoʻa, te reira au paʻi te manaʻo o te uiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Fredo. Taeaʻe Terii. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 4. ʻO tei mūtaʻa iho ra mai te riona nei e pererau, ʻaita rātou te pererau. Tē hiʻo noa ra vau e pau aʻera nā pererau e i niʻa ra, i te hutihutihia, ʻua tiʻa noa mai ra te ʻāvae mai te taʻata, e te ʻāʻau taʻata tei hōroʻahia atu iāna. E aha te auraʻa teie parau nō teie mau ʻanimara, taeaʻe Terii? E rave noa mau, tā mātou e, ʻia araʻaraʻa paʻi te manaʻo e matara mai ra i te ʻīrava 4. E hoʻi noa roto terā mea tā tō tātou Fredo e parau nei. E hoʻi noa mai tātou i roto i terā pene 2, ā? I roto i te pene 2, tē hōroʻa ra te Atua te ʻōrama i te ariʻi nō Papuronia, parau nō te ʻati, ā? E tē faʻaʻite ra te Atua te mau mana e faʻatere ra, i roto i nā pātireia e maha. Terā ia tōna auraʻa, e toru mau ariʻi, e rave mai rātou i te parau nō te faʻatereraʻa i teie ao. I haere na mai tātou i te pene 7, tē ʻite nei tātou, tē tāmata ra te Atua te faʻahuʻahuʻa o te auraʻa, o te pūai o te mau ariʻi, e tāna e faʻaʻohipa i roto i tōna oraraʻa ariʻi. ʻO tā tātou ia i ʻite mai ra i roto i te ʻīrava 4, tē ʻite ra tātou te pūai o te ariʻi mātāmua, te ariʻi faʻahoʻo ai ʻoia i te riona ra te huru. E ʻere noa terā hōhoʻa riona, tē vai ra rā hōʻē ʻohipa ʻāpī i niʻa i te riona. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, e pererau ʻaito tōna. E aha paʻi te auraʻa o te parau nō te riona, e aha te parau nō te pererau. Tē ʻite ra ia tātou, tē haʻamata ra te Atua, nā roto atu ia Taniera, te tātatara te mana e te pūai o te ariʻi e faʻatere ra. I roto i tōna oraraʻa ariʻi. Nō te aha te Atua i hinaʻaro e tātatara marū? E nō te aha ʻoia ʻaita i faʻataʻa i te ariʻi ʻo Nepukaneta? ʻUa ʻite tātou te oraraʻa o Nepukaneta, tē vai ra tōna mana. Teie rā, ʻua hōroʻahia te ʻōrama ia Taniera, ʻaita e tura i te ariʻi, ia Taniera te ʻōrama i te hōroʻaraʻa. Nō te aha te Atua i hōroʻa ai ia Taniera te ʻōrama? E aha te parau nō teie parau paʻi ia tātou ē, te riona, e aha te parau nō teie pererau e vai ra nei. Tē vai ra tōna tātararaʻa, ʻaita rā hinaʻaro tātara e noa, nō te mea ʻaita nei, e ʻamu atu tātou i te mau haʻapiʻiraʻa i mua atu nei, ā. Tē ʻite ra tātou, tē vai ra te mana o te Atua, e te faʻatere ra, e te haʻamata ra te Atua tātara te auraʻa o te parau nō teie ʻōrama tā Taniera e ʻite nei. Te mea tā tātou e ʻite nei, tē vai ra te ʻāʻau peʻapeʻa o Taniera, nō te mea, tē vai ra paʻi, e taiʻo na mai tātou te ʻīrava 1, te matahiti mātāmua, te faʻatereraʻa mau o mea Petatara, i raro aʻe paʻi ia te faʻatereraʻa Papuronia. Tē vai ra, tē ʻite ra ʻo Taniera i te ʻārepurepu ra. E aha te mea te ʻārepurepu ra? Teie ao terā e ʻārepurepu ra. Te ʻārepurepu ra teie ao, nō te mea tē vai ra ʻōna, tē ora ra ʻōna roto i te mea ʻite ʻore hia e ʻōna. ʻO Taniera tē fānaʻo nei, tē ʻite ra ē, teie te Atua e tātara mai ra iāna, te ʻohipa e tupu ra, roto i te ʻārepurepu ra o teie ao. Voilà, te reira noa te manaʻo tāʻu i hinaʻaro e tātara riʻi nei, ā. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Haere faʻahou ia tātou i mua. E aha paʻi, nā hea ʻua parau nei ia ʻoe, taeaʻe Fredo. E aha paʻi te hōhonuraʻa o teie mau ʻānira e maha tā Taniera e faʻaʻite mai ra ia tātou? ʻA tahi, teie ia nei riona. ʻAita ānei teie riona e faʻahoʻohoʻahia nei te upoʻo o teie ariʻi, ʻo Nepukaneta, roto paʻi ia tāna taʻoto? ʻOia, parau mau roa, nō te mea, i roto hoʻi i te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 3 e tē hōroʻahia mai ra te hōhoʻa paʻi, Taʻa ʻē paʻi te tahi e te tahi, tā tātou e ʻite atu ʻāraʻuaʻe, hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 5. I ʻō nei, te hōhoʻa e hōroʻahia mai nei i ʻō nei, te parau nō te riona. E tē taʻa ra ia tātou, i roto mai tā te taeaʻe Teriʻi parau ra, tōna pūai, te mana paʻi e vai ra i roto i hōroʻahia mai iāna. E te hōhoʻa, ʻite tātou i te hōhoʻa o te riona. Te riona ʻia haere anaʻe ʻōna i roto i te vāhi tāna i ʻamu, mea ʻamu e pau. Te huru o te reira o teie ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i teie hiʻoraʻa nō tātou i teie, e pāpū atu ra ia tātou. I roto paʻi i teie ʻōrama mātāmua teie i roto i te hiʻoraʻa o teie nā maha ʻanimara. Te hōhoʻa teie e te nā pātireia e maha i muri noa mai tā tātou i tuatāpapa mātāmua, te hōhoʻa ia o Papuronia, ʻo tē faʻaauhia i te riona. E tē ʻite ra tātou, mai tā te ariʻi e parau hoʻi ra i ʻāraʻuaʻe, tē vai ra tōna hōroʻahia mai te nehenehe parau e, i niʻa i tōna pererau, e pererau ʻaito i te tātou, e parau mau, e paraparau tātou i te reira parau, e nehenehe parau e te reira parau te ʻaito, te vitiviti, i te tātou i terā manu e ʻaito. ʻIa marere anaʻe ʻōna i niʻa, ʻia pau anaʻe mai raro, e ʻite roʻohia i te ʻanimara i te peu e rāpiti tō raro, nō te horo e tāpuni, e tē ʻite ia te vitiviti, e te reira atoʻa te huru, e ʻitehia ra i niʻa i te ariʻi, i haere ʻōna nei i roto i te ʻaroraʻa, e nehenehe e tuō ʻōna mai te huru o te riona, tōna pūai, e tōna vitiviti, ʻo terā ia vitiviti, ʻo te ʻaito, ʻia marere anaʻe ʻōna, ʻaita hōʻē mea i mua i te roʻohia iāna, i te taʻa ra ia tātou, hōhoʻa ia teie nō te vitiviti o teie pātireia, i roto i tāna tamaʻiraʻa, maori rā ʻo Papuronia. Māuruuru maitaʻi. Haere mai ia tātou i niʻa i tā tātou ʻīrava 5. E inaha, e mea ora, e mea ora ʻē mai ra ia, ʻo te piti ia mai te tāpati huru, ʻua faʻatiʻahia i te hōʻē pēʻau e toru ivi ʻaoʻao, i te vaha i rōpū i nā niho ra. E ʻua pārahi atu ʻoia, ʻa tiʻa e ʻamu, e ʻia rahi. E aha te auraʻa teie tātara? Nehenehe ānei ʻoe Teriʻi, taeaʻe Teriʻi tātara mai teie nei parau? Nō te mea, tē ʻitehia ra i ʻō nei, e ʻanimara huru ʻē atoʻa ia ʻite anaʻe ʻoe, teie ʻanimara ē, teie paʻi e toru ivi ʻaoʻao tōna. Nehenehe ānei tātou e māramarama maitaʻi? Voilà. Teie piti o teie ʻanimara e hōroʻahia nei te tāpaʻo. Tē hōroʻahia ra hōʻē hōhoʻa o teie tāpaʻo, e toru, parauhia ra paʻi, e toru paʻi ivi e vai ra i roto i tōna vaha. Teie e toru ivi, ʻo nā, e toru ia pātireia. E toru pātireia teie e ʻamuhia nei. Tei roto nei te vaha o teie tāpaʻo. Terā ia tōna auraʻa, e mana mai te piti o teie mea, o teie mana. E toru paʻi ia e mana e faʻatere nā mua aʻe iāna, ʻo tāna e haʻavī, ʻo tāna e haru mai, e tāna atoʻa e faʻatītī, nehenehe e parau ia tātou e faʻatītī. Teie te auraʻa o teie mea, ʻo ʻōna tē haere, tē nā ʻō ra, tē parauhia ra te ʻanimara ē, ʻa ʻamu. Nō te mea, faʻaueraʻa teie e hōroʻahia mai nei iāna, e oti, e ʻamu tōna ʻiʻo. E aha paʻi, hakatā hōʻē hōhoʻa teie e hōroʻahia nei, mea hiʻo nō te mea e pūai teie e haere mai nei. Nō te aha teie pūai, e parau paʻi tātou, nō te aha paʻi te Atua e hōroʻa ai teie mana i roto i teie ariʻi? Teie ariʻi, e ʻere teie te ariʻi nō roto mai te pupu taʻata o te Atua roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. E ariʻi rā teie ʻo tei māʻitihia, parau tātou e māʻitihia te Atua nō te faʻatere i teie ao. E aha, ʻaita ʻo te Atua e nehenehe, nā, manaʻo nō teie, ʻaita ʻo te Atua e nehenehe e haere i atu hōʻē taʻata i roto i tōna, tāna, tōna, parau paʻi ia tātou i roto i tōna pātireia, tāna, tōna pupu taʻata, ʻo ʻĪteraʻera, nō te faʻatere i teie ao. Nō te aha te Atua i rave nō te faʻatereraʻa, e ʻia hiʻo Taniera, ʻoia tamariʻi nā te Atua. Mea riʻariʻa nāna i hiʻo atu. Teie nei rā, te vāhi faʻahiahia, tē māramarama ra Taniera, teie ʻohipa tāna e ʻite nei. Tē ʻite ra ʻōna te huru o tā te Atua faʻatereraʻa. Teie nei, nō tātara, e ʻite mai tātou i muri, e ani Taniera, te hōʻē tātararaʻa māramarama atu ā. Nō niʻa i teie ʻōrama tāna e ʻite nei, parau paʻi tātou e ʻōrama. Mea peu e ani aʻe paʻi tātou, tātou paʻi tē hōroʻahia mai teie ʻōrama. Tē ʻite ra tātou teie ʻōrama, e tē haʻamata ra te Atua, tē haʻamāramarama ia tātou ē, te ʻohipa e tupu nei. Mea nāhea paʻi tātou, tō tātou tiʻaraʻa taʻata faʻaroʻo, e faʻaea ana ia tātou i niʻa i terā tiʻaraʻa tamariʻi nā te Atua i roto i te parau nō te auraroraʻa. ʻAore rā, e peʻe vau teie, parau paʻi tātou, teie ariʻi, teie pātireia, e faʻatere nei teie. Nō te mea, mea riʻariʻa. Nō te mea, mai te peu paʻi e tātou paʻi teie, e ʻite tātou e faʻaroʻo. E mai te peu paʻi ʻite paʻi tātou e faʻaroʻo paʻi teie paʻi mau feiā e faʻatere ra teie fenua, teie mau ariʻi, mai te peu paʻi ʻite tātou e faʻaroʻo, e pohe hoʻi ʻoia. E pohe hoʻi, nō te mea, tē hōroʻahia nei te hōʻē hiʻoraʻa nei, te mana e vai ra. Hōʻē mana. E mea peu paʻi haerehia mai tātou e faʻatiti. Nō te mea, e aha paʻi ia tō tātou tiʻaraʻa i ʻō nei, te mea faʻahiahia i roto i te parau nō te pūai o teie mea, o teie, parau paʻi tātou, o teie puaʻa e hōroʻahia mai nei, te ʻanimara. E ʻere paʻi ʻōna nāna ʻōna i faʻatere ra. ʻIa au paʻi te mea tā tātou e taiʻo nei. Nō te mea ʻua hōroʻahia e Taniera te fānaʻo, ʻōna e ʻite ra teie ʻohipa e tupu nei, e aha paʻi ia tōna tiʻaraʻa taʻata faʻaroʻo. Nō Taniera te parau, e aha paʻi tōna tiʻaraʻa faʻaroʻo, i mua teie ʻohipa tā te Atua e faʻatere ana. Nō tātou teie parau. E mana teie haere mai nei, tei roto, ʻeiaha noa, nō roto mau Taniera te hōʻē faʻatītīraʻa. Teie ia ʻōna, tē ora noa ra ʻōna i roto i teie faʻatītīraʻa. Riʻariʻa. ʻAita ʻōna, ʻia hiʻo tātou, ʻaita ʻōna i matara i rāpae tōna fifi. I te parau mau rā, ʻua matara ʻōna, nō te mea tei raro aʻe ʻōna i te hōʻē ariʻi e faʻatere ra, e i raro aʻe mai te ariʻi, ʻōna tō raro aʻe. Teie ʻo te Atua hōroʻa mai nei, teie ʻōrama, roto i te parau nō te taʻata faʻaroʻo. E ʻere paʻi nō tā tiʻaraʻa e, pāsui, i nehenehe tātou e parau, ʻo Taniera, tei raro aʻe te ariʻi, tei raro aʻe tōna faʻatereraʻa, parau nō te faʻatereraʻa poritita. Teie nei, e aha te tiʻaraʻa o Taniera i ʻō nei. Te reira te mea tā tātou i nehenehe e paraparau. Nō terā tiʻaraʻa taʻata faʻaroʻo. I roto i te faʻatereraʻa pātireia o te ariʻi e faʻatere nei i taua tau ra. Māuruuru maitaʻi. Nō te mea, teie puaʻa e parauhia ra i ʻō nei, te tāpaʻo faʻahou ʻōna ia Mitaia ʻo Peretai. Peretai. Tei raro aʻe ʻōna faʻatereraʻa Mitaia ʻo Peretai. Voilà, o te ariʻi. ʻO tā tātou i tūtapa mai te tāpati mea nei. E fānaʻo nō tātou i teie mahana, i te ʻiteraʻa ē, te oraraʻa o te taʻata faʻaroʻo. Māuruuru maitaʻi te ariʻi. Taeaʻe Fredo, nehenehe e tātara mai i roto paʻi i teie, te rima o maʻa nei, ʻua riro paʻi e, ʻua riro paʻi teie mea, teie paʻi tāfa. ʻUa nehenehe paʻi e parau ai e ariʻi faʻatere mau hoʻi teie, e faʻatere nei tō terā fenua i terā tau. Nō te mea tē faʻahoʻohoʻa ra vau i teie ariʻi, i haerehia mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tā tātou haʻapiʻiraʻa. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa a teie ariʻi e rave nei. E tūraʻi noa ʻōna i teie faʻanahoraʻa e mua e ʻere ānei. ʻOia. Teie nei, ʻia hiʻo paʻi tātou i te ʻāʻamu paʻi, i roto paʻi i te ʻōrama paʻi tā Taniera i hōroʻa atu i te ariʻi, i te taʻa ra ia tātou e nā hiʻoraʻa e maha tā Taniera i hōroʻa. I te taʻa ra ia tātou e, i teie poʻipoʻi, i te taʻa ra ia tātou ʻo vai mau ā teie mau pātireia, teie mau ariʻi, ʻētene, e te faʻaroʻo, te faʻatere nei i te parau o te oraraʻa o teie ao. I te taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e te tuʻuhia mai ra paʻi te parau te ʻāʻamu teie ao, e tae noa atu i tōna hopeʻaraʻa, i raro aʻe paʻi te faʻatereraʻa a te mau taʻata ʻētene, e mau taʻata nō rāpae, terā nā hiʻoraʻa e maha, e te taʻa ra ia tātou, e nehenehe atoʻa tātou e faʻatupu atoʻa i te uiuiraʻa. Nō te aha paʻi teie mau taʻata ʻētene, ʻo tē nehenehe e tuʻuhia mai i roto i teie parau tā Taniera e faʻahiti ra. Nō te mea, ʻia hiʻo na e tātou, e riro atoʻa te reira ei haʻamanaʻoraʻa, ei haʻaferuriraʻa ia tātou. Mau taʻata teie ʻo tē ʻore mātau i te Atua, ʻo tē faʻatere nei i roto i teie ao. E te taʻa ra ia tātou, mai te peu ē, e nā te reira huru. E arataʻiraʻa, e arataʻi i te oraraʻa, o te parau o teie ao, ʻite hoʻi tātou e hopeʻaraʻa tōna. Nō te mea, e mau taʻata ʻētene teie, ʻahari paha e tei roto e te fānaʻo paʻi i hōroʻahia ia Atamu, nō te mea hōroʻahia ia Atamu e riro ʻoia e tiʻaʻau, e tiʻaʻau, terā nā mua atu rā i te hara, e nehenehe te reira parau te tiʻaʻauraʻa e haere roa i te hopeʻa, e haere roa, e mure ʻore. Teie rā, e tē taʻa ra ia tātou te parau nō te tiʻaʻauraʻa i roto i te arataʻiraʻa o teie ao, i terā, i au i te ʻāʻamu tātane ra, e mau taʻata ʻētene. E mau taʻata teie ʻo tē ʻore mātau i te Atua. ʻUa ʻite tātou e aha te huru te reira mau taʻata, taime hoʻi e fāriʻi, taime haere. Teie, e tē taʻa ra ia tātou i roto i teie faʻahitiraʻa, e tē vai ra te hopeʻaraʻa, te auraʻa, i au te hiʻoraʻa o te ʻāʻamu, mai te upoʻo tei hōroʻahia ia te hōhoʻa o Papuronia, maori rā ʻo te riona, i teie poʻipoʻi, e tē hiʻo ra tātou i te tātararaʻa, i roto taua ʻōrama ra, tā te ariʻi i hōroʻa ia Taniera, ʻo tā Taniera atoʻa, e haʻamanaʻo mai ra tā te Atua i hōroʻa ia Taniera, ʻia nehenehe te reira mau parau ʻia tātara, ʻia tātara huʻahuʻa roa hia nō tātou i te anotau tā tātou e ora nei. ʻAhari ʻaita teie ʻōrama i tae mai ia Taniera. E faʻaea noa hoʻi ia tātou i niʻa i terā faʻaʻiteraʻa, te parau i roto i te pene 2. E maoti rā teie e tātaraʻi tātou i te huru teie. Parau mau e tē vai ra te ʻāʻamu teie ao. Te ʻāʻamu teie ao, nō teie mau ariʻi i faʻatere mai ra ʻua pāpaʻi-atoʻa-hia. Terā rā, ʻua riro rā te reira mau ʻāʻamu, e tē haʻapūpū mai ra te parau nā te Atua, e parau mau hoʻi. I au paʻi tā te mau ʻāʻamu e faʻaʻite ra, e parau mau hoʻi te parau nā te Atua, i au paʻi te faʻatereraʻahia i teie ao. E tē ʻite ra tātou i roto hoʻi paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. I te mea i roto i te ʻīrava 3 tā tātou i hiʻo mai, ʻīrava 4, e tē parauhia ra e hutihutihia atu ra te pererau. ʻO taua riona ra, e tē taʻa ra ia tātou, e hopeʻa ra, ʻua tano hoʻi terā hōroʻaraʻa o Taniera i te tātararaʻa ia Nepukaneta, ʻia tae i te hōʻē mahana, e mau roa tā ʻoe faʻatereraʻa. E tē hōroʻa mai ra te hiʻoraʻa, te piti paʻi tā tātou e tuatāpapa ra, maori rā, mai te huru paʻi taua ʻanimara, mai te huru o te tapa. E te parau ra ē, mai te huru e teie tapa, e te hōʻē ʻāvae, mai te huru e niʻa, e raro, te ʻiri au paʻi te tātararaʻa, i roto paʻi teie, mai te huru e piti nā ariʻi e faʻatere nei teie nā, ia Metai ʻo Pereti, mea. E tē taʻa ra ia tātou e hōʻē taʻata ʻāpī, te reira ʻo Turo, e hōʻē taʻata, nehenehe e parau e rūʻau, e rūʻau taʻata paʻari. ʻO Tariu rāua e ʻo Turo. ʻO tē faʻatere nei teie nā pātireia e piti nō te ʻaroraʻa i taua riona ra. E te parau ra ē, e ivi ʻaoʻao e toru i roto i tō rātou. E te toruraʻa o taua ivi ʻaoʻao ra, maori rā ʻo Papuronia. E te ivi ʻaoʻao mātāmua atu, maori rā te reira tuhaʻa fenua, e te parauhia ra piri ia paʻi i teie mau fenua i haʻamauhia e Pauro i te ʻĒtārētia. Nā ʻĒtārētia e hitu. E te piti, e te parauhia ra ʻo ʻAifiti, e te toru, maori rā ʻo Papuronia. E tē taʻa ra ia tātou, i roto i tāna ʻaroraʻa, teie tapa, te hōhoʻa o teie nā nūnaʻa, maori rā ia Metai. E tē taʻa ra ia tātou, nō te roaʻa mai o Papuronia iāna, e au teie nā pātireia nā mua atu ʻia pau, e te toru o tā tātou hiʻo ra, i roto i teie faʻahitiraʻa te parau nā te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, e noa atu ā paʻi nā te mau taʻata ʻētene, mau ariʻi ʻētene e faʻatere ra i teie ao, e tē taʻa ra ia tātou, e tē vai ra hoʻi te hopeʻaraʻa. Te vaʻa, tē taʻa ra ia tātou, muri noa mai te tahi, haere noa mai ā te tahi. E tē taʻa ra tātou e faʻanahoraʻa hoʻi te reira nā te Atua, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻāʻanoraʻa teie parau, e te parau hoʻi ia tātou i te parau nō te huiraʻa mai o Ietu, te haʻamauraʻa i tōna iho pātireia, pātireia mure ʻore ia te reira. Terā rā, ʻaita ia tātou i tae atu ra, e tē hiʻo ra tātou i teie nei, teie hōhoʻa e piti, i roto i teie nā ʻanimara, ʻo tē hōroʻahia mai nei nō tātou i roto hoʻi i te pene 4, e tae noa atu i te ʻīrava 4, e te ʻīrava 5. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Teriʻi. Teie paʻi ʻanimara e faʻahōhoʻahia. ʻAita ānei i faʻahōhoʻahia i niʻa i te ʻārio? I roto paʻi te tau paʻi o te ariʻi, ʻia hiʻo-anaʻe-hia mai. E tē vai ra hoʻi tōna tātararaʻa te tahi, ʻia mai te tahi. E tē taʻa ia nei, e aha paʻi te auraʻa teie ʻārio faʻahōhoʻahia i niʻa i te tapa? E tapa. E, nei paʻi parau e, teie, terā ʻīrava 5 tā e parau ra. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava e, e hape, ani hape atu e. Nā ʻō ra paʻi e, te parau nō teie tāpa, faʻahōhoʻahia nei ā Metia rāua Peretia, Peretia. E te tuhaʻa pūai roa ra, i roto i te nā piti mana e faʻatere nei, ʻo Peretia ia. ʻŌna paʻi ia te mana pūai roa, i roto ia rāua e piti ia. Teie nei, tē ʻitehia ra e toru, teie paʻi e toru nā ivi, mai tā ʻoe parau ra, e toru ia, parau paʻi e tātou, e toru tuhaʻa fenua e mauhia ra, i roto i te faʻatereraʻa Papuronia, terā ʻo ʻAifiti te tahi, e te tahi tuhaʻa fenua i piri roa atu i niʻa. E tē mauhia ra, e mauhia ra i teie mea. ʻO rātou teie nā pāteria e toru e vai ra i roto i te vaha o teie mea tāpa. Tāpa. E aha te auraʻa o teie parau nei, tē nā ʻō ra paʻi e, pēnei aʻe, ʻo teie mau pāteria i faʻaterehia ra e Papuronia, tē vai ra te tahi mau ʻohipa ʻo tei orahia e rātou ia, e ʻo tei tūraʻi, ʻo tei tūraʻi, i roto i te parau nō te faʻatītīraʻa tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe te mau pāteria i muri mai e ō mai paha te tahi manaʻo taʻaho, nō te ʻaro paha iāna, nō te mea e pūai tē vai ra i roto iāna. Pūai taʻa ʻē. ʻAe, pūai taʻa ʻē. Teie nei atoʻa e ʻitehia ra, ʻaita atoʻa tā tātou paʻi ʻāmui e faʻatiʻa rahi nei. Rahi nei, i nei, parau ia nō te mau taʻata ʻo tei faʻatītīhia, tā paʻi te mau taʻata, teie mahana parau tātou e Teretitiano. Terā taura parauhia e nūnaʻa o te Atua, nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻĀti Iuta. ʻUa vai paʻi rātou i te faʻatītīraʻa. E aha paʻi tōna parau i roto? E parau nō te ariʻi, tīhia paʻi rātou i te vairaʻa i roto i teie parau nō te mana o te ariʻi. Tīhia tō rātou ʻānaʻiraʻa. Tīhia rātou i te ʻiteraʻa. Nō te mea, te parau i te here i nei, nō Taniera. E aha paʻi tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai, nō te oraraʻa tamariʻi ʻĪteraʻera, e te mau feiā ʻo tei faʻatere ra, i roto i te mea ʻo tāna i ora mai i roto i tōna faʻaroʻo nō te tātararaʻa i te mau tamariʻi o te Atua i raro aʻe i te mau fifi. Nō te mea, te mau tamariʻi, tei roto rātou i te ʻite ʻore, te ʻohipa e tupu nei. ʻO Taniera teie nei. Mea nāhea te mau taʻata ʻia nehenehe ʻia ʻite i te ʻohipa e tupu nei? Nō te mea ʻite noa rātou te ariʻi e faʻatere nei. ʻAita rā rātou i ʻite, e te mana o te Atua e faʻatere ra. Nāhea rātou e ʻite i te mana o te Atua nō e faʻatere ra ia rātou, hōʻē ā tātou i te mana, ʻua riro te ʻāmui nō tātou i te mana. E aha atu ia tātou te mana, i raro aʻe i te faʻatereraʻa, te mana e hōroʻahia mai ra i mua i tō tātou mata i te mana, i roto i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, e aha te parau nō tātou i te mana? Terā te manaʻo e ui, e ui tō hia, voilà. E aha te parau nō tātou te mana? ʻUa faʻahōhoʻa ia hoʻi teie parau nō tātou i teie mahana, nō te mea e au ra ia tātou ʻia māramarama maitaʻi te tātararaʻa o teie parau tā Taniera e hōroʻa mai nei. Haere ā tātou i mua. Te parau ia nō teie nemera. Teie nemera, e ʻōpū, e ʻumaha, e veo ia. E nehenehe e parau ai i roto i te tau paʻi o teie ariʻi Nepukaneta, tē faʻahōhoʻahia nei i te hōʻē nemera. Te auraʻa ra, ʻo vai ia teie mea, ʻo vai teie mea ʻanimara? E mea vitiviti, e hau Hereni, i haʻamauhia Alexandro Nui. E nehenehe ʻoe e tātara mai, e taeaʻe Fredo, te auraʻa o teie mau parau e faʻahōhoʻahia mai ra i roto i teie ʻanimara, teie ʻanimara nemera. Tāra ia tātou i roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E hiʻo mai na tātou i nā pātireia e piti nā mua atu. Nō reira i te parau te riona ia Papuronia. Papuronia. Te piti ia Metai ʻo Peretia ʻo tē faʻahōhoʻa ia i te tāpa. E teie, tē ʻite ra tātou i te tahi huru hiʻoraʻa. Parau mau i roto i te mātāmua, hōhoʻa ia o te upoʻo, nō reira ʻo Papuronia e ʻauro. Haere mai nei i muri iho e ʻārio, tā tātou i ʻite ra ia Metai ʻo Peretia, e hōhoʻa atoʻa teie, e veo tōna hiʻoraʻa, e tā te ʻāʻamu atoʻa i parau, i roto i te mau ʻāʻamu i haere nei tātou, i roto i te tahi o te mau puta ʻāʻamu o teie ao. E tē parauhia ra hoʻi te manaʻo atoʻa paʻi o teie nū, nehenehe parau e teie fenua, e pārahi ra i roto hoʻi i te fenua i mea, maori rā, faʻaterehia mai teie ariʻi, teie ariʻi i terā ra tau, maori Aretatera Nui ia, maori rā, e te tahi atoʻa ia taureʻareʻa ʻāpī nō te faʻatereraʻa, e te taʻa ra ia tātou. Muri noa mai nā pātireia e piti tē tiʻa mai nei, te tahi o te pātireia, maori rā pātireia Hereni, ʻo tā tātou e ʻite ra, e te hōhoʻa ia tē hōroʻahia mai ra, e hōhoʻa mai te hōhoʻa o te nemera, e te taʻa ra ia tātou e roto i te parau nō te nemera, ʻia poʻi anaʻe te ʻanimara, ʻaita hōʻē mea, mea maumau atoʻa paʻi i mua iāna, e tōna vitiviti ʻia horo, ʻia tāpapa i te ʻanimara, i te māʻa, ʻia roaʻa mai, e te taʻa ra ia tātou, e te hōhoʻa atoʻa ia o teie pātireia i faʻaterehia mai e teie ariʻi ʻāpī. Nehenehe parau e ariʻi ʻāpī pūai maitaʻi i roto i tāna ʻaroraʻa, e ʻua tae roa tāna ʻaroraʻa, e tae roa fātata i te pae ʻau ʻātia, tōna haereraʻa i roto i tāna mau ʻaroraʻa, e tē ʻite ra tātou, te pūai. E pūai e vai ra i roto i teie parau, teie pātireia. E te taʻa ra ia tātou e hōhoʻa o te nemera. E ʻite ia tātou i roto i tāna, mai te huru e maha ʻāfiʻi tōna. E te taʻa ra ia tātou e te hōhoʻa te reira i muri noa mai iāna, i tiʻa mai ai teie mau, nehenehe parau e mau tenerara. Nōna, nō te faʻatereraʻa, nō te mea e taureʻareʻa ʻāpī i roto i te ʻāʻamu, e 30 paha matahiti mai te reira, i faʻaruʻe ai ʻoia nō te ʻohipa inu ʻava. E inu ʻava hoʻi te ʻohipa, nō te mea e haere i te ʻaroraʻa e hoʻi mai, e au te reira mau ʻohipa ʻia, nehenehe parau ē ʻia haʻamaitaʻihia, ʻia ravehia te tahi o te mau ʻōroʻa, e te reira, e te hōhoʻa atoʻa tā tātou e ʻite ra, nō te mea, e ʻore anaʻe aha te parau nā te Atua, e te parau o te ʻāʻamu teie, ʻua ʻite atoʻa e matara ia tātou te huru teie, o teie pātireia, pātireia o Hereni. I te mea tāʻu e parau ra e ʻārau aʻe, poheraʻa teie ariʻi, ʻua tiʻa mai e maha tenerara, ʻo vahihia atu ra tā rātou mau faʻanahoraʻa, ʻua ʻite tātou i muri mai, ʻaita hoʻi e manuia roa. E nehenehe parau ē ʻua faʻatere te tahi tāna faʻatereraʻa, e oti, tā tātou e ʻite ra e mau atu ra teie pātireia o tā tātou atoʻa e ʻite mai i muri mai, te tahi o te pātireia, ʻia au paʻi te hōhoʻa, tā te ʻōrama, o tā tātou e ʻite ra i roto hoʻi i te pene 2, ʻua tano hoʻi te faʻahitiraʻa, tā te Atua i hōroʻa ia Taniera, tā tātou atoʻa e māramarama ra, i roto paʻi i teie mau hiʻoraʻa, i roto i te parau, te oraraʻa i faʻaterehia i terā ra tau, ia Taniera, e te huru te oraraʻa o te parau o teie ao tā tātou e ʻite ra. ʻUa hope anaʻe te reira i te taʻa ra ia tātou, ʻua tae mai tātou i teie mahana, e tē ʻite nei tātou i teie parau, e nā te reira e faʻaʻite ia tātou, mai tā tātou e parau ra, e tē piri atu ra tātou i te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu, e nā te ʻāʻamu hoʻi, nā te parau nā te Atua e arataʻi ra ia tātou, ʻo tā tātou atoʻa e ʻite ra i teie mahana i roto i te toru o te pātireia, tā tātou e parau ra e pātireia Hereni. Māuruuru maitaʻi. Nehenehe ia tātou e parau te mea ē, te ʻōrama i hōroʻahia ia Taniera, e te Atua, e reira tātou e ʻite ē, e hiʻa mai terā pātireia muri mai te tahi ʻere ānei. Nō te mea, e reira tātou e ʻite ē, te auraʻa mau, te pūai o te mau pātireia, nō te mea, mai te peu hoʻi, e mana ʻē tō te tahi, e reira tātou e ʻite ē, ʻua pau teie mau pātireia i te ravehia e te tahi mau nuʻu pūai faʻahou atu. ʻUa aha tātou, ʻa haere ʻahuru ā tātou i mua, nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻīrava 6, taiʻo mai tātou. E oti aʻera te reira, tē hiʻo noa ra vau e inaha, tē vai ra te tahi, e te oti tā tātou te mea, te nemera, e maha ōna pererau manu i niʻa i te tua, e maha hoʻi ʻāfiʻi tō taua mea ora ia, te mea ora, e mana hoʻi tei hōroʻahia nōna. Tē haere noa atu ra tā tātou ʻīrava, te pūai noa ra, ʻaere ānei. Te uiraʻa, te uiraʻa e te taeaʻe, te taeaʻe. E faʻahōhoʻahia paʻi teie mau mea. Teie paʻi mau taoʻa e hāmanihia nei. I roto paʻi terā mau pātireia e faʻanahohia mai Nepukaneta. ʻUa faʻarirohia paʻi hāmaniraʻa tahi ānei. Mai te mea, mai te pereʻoʻo tamaʻi ānei. ʻAore rā, te tahi atu ā mau ʻohipa tā rātou e nehenehe e faʻanaho. E aha tō ʻoe manaʻo i roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa e faʻaʻitehia mai nei, i roto i tā tātou ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē vai ra te tahi mai teie nei mea ra, e maha ōna ʻāfiʻi, e maha ōna pererau manu i niʻa i te tua, e maha hoʻi ʻāfiʻi tō taua mea ora ra, e maha hoʻi te, e mana hoʻi tei hōroʻahia nō teie ʻanimara. Nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai te auraʻa o teie ʻīrava tā tātou e taiʻo nei? Mau. Nā maha e pererau, faʻahōhoʻahia te pererau mai te pererau o te manu ra te huru, te vitivitiraʻa ia o te, parau paʻi ia, o teie pātereia, parau paʻi ia tātou pātereia Hereni, teie faʻaterehia nei e Alexandre le Grand, ā? Pātereia Hereni, te vitivitiraʻa o te ʻohipa tāna e rave ra. ʻO tāna haereraʻa ʻōna e, parau paʻi tātou haere ʻōna e aro, ʻia roaʻa iāna te ao tāʻatoʻa nō te faʻatere. I roto i te ʻāʻamu, tē parauhia ra, i raro mai te 10, tei roto nō hōʻē ārea, 13, 12, ʻaore rā 16 matahiti. Tōna aroraʻa, e ʻua riro iāna, ʻaore rā i raro mai te 16 matahiti, tōna riro, te riroraʻa iāna, te parau nō te faʻatereraʻa o te ao. Terā, faʻaʻite mai ra tā te vitivitiraʻa o te ʻohipa tāna i rave, nō te mea taureʻareʻa ʻāpī te taʻata. ʻUa pohe ʻōna i te 34raʻa o tōna matahiti. Te auraʻa ra, i muri mai i terā 34 matahiti, taureʻareʻa ʻāpī teie. I roto i tōna ʻāpī, ʻua roaʻa iāna ʻia faʻatere teie mau pātereia o tāna i haru mai. E nā ʻō ra paʻi ē, ʻua tae roa ʻoia i te ʻōtiʻa nō te fenua ʻInitia. Te pūai. Te pūai terā. Ā, ʻua tae roa nei i reira. E aha te auraʻa te parau nō teie, parau paʻi, teie nā maha upoʻo, ā? Nō te mea i muri mai i te 34, 33, 34raʻa o tōna matahiti, ʻua faʻaruʻe mai teie taureʻareʻa ʻāpī. Teie nei, terā faʻatereraʻa tāna, ʻua parari, ʻua huahua. E ʻua ravehia mai te faʻatereraʻa e te mau tenerera i muri, i raro aʻe mai iāna. E nā terā mau, haʻamata, parari atu ra teie mea pātereia tōna. Terā ia faʻahōhoʻahia ra terā. ʻUa ʻāmaha. Ā, ʻua ʻāmahamaha teie pātereia tāna i haru mai. Faʻahōhoʻahia i te ʻāfiʻi o teie mea. Teie ʻanimara. O teie ʻanimara. E, ʻua huahua paʻi te faʻatereraʻa a teie taʻata nei ʻo Alexandre le Grand. E, terā ia te tātararaʻa paʻi ia nō teie ʻīrava, ā. Tē ʻite nei tātou, noa atu tē vai ra te mana, e vai ra i roto, noa atu te pūai, e te vitiviti o te ʻohipa tāna e rave, tē vai ra hōʻē ʻōtiʻa e faʻaea te mau mea atoʻa. Ara. Māuruuru maitaʻi, e Teriʻi, haere faʻahou ā tātou i mua. Nō te mea tē hoʻi noa mai ra vau i niʻa i tā tātou mea, tā tātou ʻīrava. E mana hoʻi te hōroʻa, e maha hoʻi ʻāfiʻi o taua mea ora ra, e mana hoʻi te hōroʻahia nōna. E haere na mai tātou i roto i te ʻīrava 7, e muri aʻe i te reira, e ʻite atu ra vau i te ora mai te pō, e inaha, ʻo te maha ia o te mea ora. E mea riʻariʻa, e mea mehamehahia, e pūai rahi, e niho ʻāuri tōna. E aha te auraʻa? Mai te peu paʻi e ʻite tātou hōʻē mea ʻāuri, mai te aha te ʻāuri, ā? ʻIa hiʻo mai ʻoe taeaʻe Pereto, ā? E, i roto paʻi i teie ʻanimara, ʻōna ia atu mea pūai roa atu, i roto i teie mau pātereia i hiʻa atu. ʻOia, e te taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te maha paʻi o te hōhoʻa o te ʻanimara tā tātou e hōroʻa mai ra, hōroʻahia mai ra i roto i te parau nā te Atua, e hōʻē ʻanimara mehamehahia. Hau atu ā i te parau ra paʻi e mehameha i te pūai rahi. E te taʻa ra ia tātou, nō te mea ʻia hiʻo tātou i te ʻāʻamu pāpaʻihia i roto i teie, ʻo vai paʻi te reira pātereia. Taʻa ʻē aʻe paʻi nā pātereia e toru nā mua atu. E te faʻahiti ra te ʻāʻamu, ʻua tae i muri noa mai i te parau o te ʻāʻamu teie, ʻo muri noa mai ia Hereni, tiʻa mai nei ʻo te hau Roma. Te auraʻa, teie Roma ʻemepera, ʻo te faʻatere rave rahi mau matahiti. E, ʻaita ʻo Ietu i fānau, ʻua faʻatere ʻē na rātou i teie ao e tae roa atu i te matahiti i muri, ʻua tae i te matahiti 100, 100 hau. ʻua fānauhia ʻo Ietu, e tē taʻa ra ia tātou i te, i parauhia ra e pūai, e te mehameha, ʻua ʻite tātou i te faʻatereraʻa i faʻaterehia e te mau ʻemepera i tahito. E tae atoʻa mai i te anotau o Ietu, e tē taʻa ra ia tātou taua ʻanimara ra, ʻo tē hōroʻahia mai nei iā tātou, e tano hoʻi i niʻa i tā te ʻāʻamu e faʻahiti ra, tā te Pīpīria atoʻa e parau ra ē, ʻo te maha atoʻa ia taua pātireia ʻo Roma. ʻAita atu e ʻimi atu ʻo vai te pātireia e faʻatere ra i terā ao, i te ao i terā ra tau, maori rā, ʻo te pātireia nō Roma ʻētene. E tē taʻa ra ia tātou, Roma ʻētene, Roma ʻemepera hoʻi ia. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua taʻahia atu ra ia tātou ʻo Roma taua pātireia, e nō te aha paʻi, e tē parauhia ra e mea riʻariʻa, e hau atu ā mea mehameha, e nā te ʻāʻamu hoʻi ia tātou e faʻaʻite, e tae noa atu hoʻi atoʻa paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahiti mai ra. Te tumu ʻo Taniera i taua pō ra i ʻite ai ʻoia, i taua ʻōrama ra, nehenehe atoʻa e haʻatupu te peʻapeʻa i roto i te taʻata, ʻo ʻoe paʻi tē ʻite i te reira ʻōrama, nehenehe e haʻatupu i te peʻapeʻa, i te pūai, te ʻera, taʻa ʻē aʻe paʻi i tō nā pātireia nā mua atu ā, te tahi mau manaʻo e te tuahine. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Peretu. Taeaʻe Terii. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, pene 13, ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa. Tiʻa noa atu ra vau i niʻa i te one tātahi, e hiʻo atu ra vau i te hōʻē pūʻā i te ʻaʻeraʻa i niʻa mai, raro mai i te moana ra. E hitu ōna ʻāfiʻi, 10 hoʻi tara, 10 hoʻi torona i niʻa iho i taua mau tara nōna ra, e iʻoa faʻaʻino anaʻe tei niʻa iho i tōna mau ʻāfiʻi. Nehenehe ānei ʻoe e tātara mai teie mau ʻāfiʻi, teie mau terōno, teie mau. Ok. E rave noa mai tātou nei, e teie ʻanimara e maha, te maha o te ʻanimara. E hiʻo na tātou, ʻaita paʻi hōhoʻa e hōroʻahia ra i niʻa. Nā toru e nā mua atu, hōʻē hōhoʻa tei faʻahōhoʻahia. Faʻahōhoʻa e tiriona, faʻahōhoʻahia. E tae noa mai nei, ʻaita hōhoʻa e hōroʻahia ra. ʻUa faʻaʻite noa hia i nei, 10 tōna tara. E i roto terā 10, e muri mai, e taiʻo na mai tātou i muri, e mahiti mai hōʻē tara. E ʻia mahiti mai terā hōʻē tara, e mata tōna, e vaha tōna nō te parau. Nō te parau. ʻIa mahiti ra mai rā te tara, nā ʻō ra paʻi e, mea ʻōna. E hiʻa ra e toru tara nei teie 10. ʻIa terā hōʻē noa, ʻia terā noa hōʻē tara. E taiʻo na e tātou ā. E ʻite nei tātou te mana e vai ra i roto i te mea, ʻia taiʻo tātou tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau ra, tē vai ra, faʻahōhoʻahia paʻi ia Roma, ʻĒtene. Roma ʻĒtene. ʻOia rā, parau paʻi tātou, Roma porotita, taua taura, nē. Te vaha tōna nō te parau. Nō te aha teie vaha i hōroʻahia ana nō te parau? Tē nā ʻō ra paʻi tā te hopeʻa ra tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi, e te vaha hoʻi i te parau ra, i te parau aha? Parau rahi. E aha paʻi te auraʻa o teie parau, e parauhia ra e parau rahi? ʻIa au te mau tātararaʻa, ʻia parau nei ʻōna, e nā hea parau na, e faʻahapa ʻōna. E faʻahapa ʻōna, e ʻaro atu ʻōna i te mana nō, nā parau, tā tātou e parau nei, e ʻaro ʻōna i te Atua. E ʻaro ʻōna i te reira. E ʻite mai tātou, tō terā ʻīrava tā e taiʻo mai ra e ʻaruʻa ra i tō te pāpaʻiraʻa a Ioane i te ʻApotarupo. Te hōʻē hōhoʻa e faʻaʻano faʻahou ra te hōhoʻa o teie, parau paʻi ia tātou, teie puaʻa, teie ʻanimara. E parau, te mau taime e parau ra te Pīpīria e puaʻa, tā tātou e parau, mātau noa te parau i teie mahana e ʻanimara. ʻAnimara. Voilà, e puaʻa. Nō te mea, ʻia parau nei tātou e puaʻa, e nei, nehenehe e parau, nō te mea, e parau teie nā te Atua. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 15, haohao aʻera vau, ʻo Taniera teie e parau nei. Nō tōna ʻiteraʻa i te ʻohipa, haohao aʻera vau, e aha terā mea haohao? E mataʻu teie haere nei. Nō te mea, ʻua riʻariʻa ʻōna teie mau mea tāna i ʻite ra. ʻIa noa, ʻaita e hōhoʻa nō te faʻahōhoʻa teie paʻi mana e haere mai nei, mai te ʻite ra rā tātou ē, tē vai ra ʻohipa tāna i ʻite ra, ʻite roa iāna nāhea, ʻaita paʻi manaʻo e nehenehe e tātara. E mea riʻariʻa te ʻohipa e tupu nei, i te hinaʻaro ra ʻōna hōʻē mana taʻa ʻē atu, nō te tātara, nō te hōroʻa mai iāna te auraʻa mau o teie parau. Nō te mea ʻite nei tātou i te toru nā mua, ʻua taʻa ia tātou e faʻahohoʻa ana i te mau ʻanimara. Ā? Teie, te aho e hohoʻa, e aha paʻi te ʻohipa nei te faʻahohoʻa i teie mana e faʻatere nei i teie tāna i teie nei, teie pūai e faʻatere, ā? E au paʻi e matara mai. Ara. Nō te mea, mea pūai tō ʻōna ʻia parau na, ā? Nō te mea ʻanimara huru ʻē roa teie, ā? E hiʻo na ʻoe terā tara paʻi tōna e fāura mai. E aha te auraʻa o terā tara, taeaʻe Fredo? Terā paʻi tara naʻinaʻi. E aha tāna e rave mai nō te faʻaotiraʻa i tāna ʻohipa, i roto i teie mau pātireia e maha. ʻOia, nō te mea e tuatāpapa hoʻi tātou i te reira haʻamanaʻoraʻa i te reira parau ananahi, nō te mea, e te taʻa ra ia tātou i roto i teie nā pātireia, teie e 10, parauhia ra ʻōmiʻi tō teie hōhoʻa o teie ʻanimara. Tē nā ʻō ra ē, ʻia fā mai teie tara iti, e au e toru pātireia i haʻamauhia. E te taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i te arataʻiraʻa te ʻāʻamu atoʻa hoʻi ra i roto i teie hōhoʻa nei, e te parauhia ra, teie ʻāʻamu, teie tara iti, e hōhoʻa te reira tara, e mea nehenehe parau e, te parau e poritita faʻaroʻo, ā? Te auraʻa, nā mua atu, Roma ʻētene, e nō te faʻaōraʻa mai iāna i roto, ʻo te tumu te reira i ahoahoa ai ʻo Taniera, nō tōna ʻiteraʻa i te tara iti, e tāna mau ʻohipa e rave. E au teie e toru pātireia atoʻa, ʻia matara mai. Tā tātou atoʻa e ʻite, e au i tō te ʻāʻamu paʻi e faʻahitiraʻa. Mea nā reira ʻōna i tupu mai ai i roto pū i teie nā tara ʻōmiʻi 10. E te taʻa ra ia tātou, i te haereraʻa mai teie parau nō niʻa hoʻi i teie ʻanimara, te tumu hoʻi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra, ʻo te mea i ʻitehia hōʻē mea riʻariʻa, nō te mea, ʻua ʻite paʻi ia hōʻē hōhoʻa mai te reira e ʻāʻā paʻi i te Atua. Te auraʻa, te ʻāʻāraʻa i te Atua, te raveraʻa i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, taʻa ʻē aʻe i tā te Atua, tā tātou atoʻa e ʻite ananahi atu. I roto hoʻi i te mau faʻahitiraʻa a Pauro i roto i te Tetaronia, e ʻite tātou i te reira hōhoʻa, terā pūai, pūai rahi, e ʻere noa nō te oraraʻa tīvira noa, i roto atoʻa i te oraraʻa faʻaroʻo, e te taʻa ra ia tātou, te manaʻo paʻi o teie tara iti, ʻo tā tātou e tuatāpapa hōhonu mai ananahi. Manaʻo tō ʻoe te riʻi. E tā te roto noa te ʻīrava, teie paʻi tara e parauhia nei, roto i te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Taniera, hiʻohiʻo ra vau, e nō te parau rahi i parauhia e taua tara ra. Hiʻohiʻo ra vau e taparahi taua mea, e taparahihia taua mea ora ra. E pau aʻera tōna pera. Nā ʻō ra paʻi i muri mai, e tuʻuhia atu ra i te auahi ʻama ra. Tē ʻite ra tātou teie ʻohipa tā teie tara e rave. E pūai tōna. Nā te ʻīrava noa e faʻaʻite mai ra e tōna huru, e te ʻohipa tāna e rave ra. Ara. Nō niʻa noa ia te parau nō te tara iti, ā? Nō reira, māuruuru maitaʻi, tē piri atu ra hoʻi tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hopeʻa. E tē hinaʻaro ra vau ʻia pūʻohu noa mai, ʻaore rā, taeaʻe Fredo, ʻaore rā te riʻi, i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Hou tātou faʻaoti atu ai. ʻAita, tē tātarahia atu ra ia tātou, tē māramarama ra tātou, te mau taʻata hoʻi e faʻaroʻo, mātahi rā faʻaroʻo ai i teie parau. E te auraʻa o teie taʻotoraʻa tā Nepukaneta i roto i te pene 2. I ʻō nei tē hōroʻa mai ra Taniera i roto i tāna taʻotoraʻa, i roto i te ʻōrama. Tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia parau, e nehenehe parau ia Taniera, ʻia tātara, ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia māramarama i teie parau ʻo vai teie mau pātireia, ʻo vai te faʻahōhoʻahia ra, e tē haere tiʻa atu ra tātou i hea. Tē haere tiʻa atu ra tātou i roto i te maitaʻiraʻa, ʻaore rā tē haere tiʻa atu ra tātou i roto i te pauraʻa, e monohia mai ai te tahi mea ʻāpī. E nehenehe parau e i roto i teie hiʻoraʻa, ʻua tano te Atua i te faʻahiʻoraʻa mai, i te faʻaararaʻa i tō tātou vārua. E te hia tau tātou, tā tātou atoʻa i ʻite i teie mahana. ʻUa ʻite tātou i te rātereraʻa mai i te hōhoʻa o teie tiʻi. E hōroʻahia mai i roto i te ʻōrama. E ʻua riro atoʻa te reira i te faʻaararaʻa ia tātou. ʻIa feruri tātou e te hōhoʻa atoʻa te reira. E tē tae atu ra tātou i te parau nō te hopeʻaraʻa. E te hia tātou, tātou atoʻa i teie mahana. Parau mau nō rātou i terā ra tau, ʻaita rātou i ʻite, ʻua tupu noa te reira mau ʻohipa i terā ra tau. Terā rā, e nehenehe parau i roto i te maha o te ʻanimara, te hōhoʻa i hōroʻahia mai ra, ʻua faʻaarau Ietu, faʻaarau Ietu i teie mau parau. Mai tā Taniera i faʻaʻite i tātara mai, ʻua hōroʻa atoʻa Ietu i te reira mau parau nō te faʻaararaʻa ia rātou, i te taʻata i terā ra tau, tātou atoʻa i teie mahana. E te hopeʻaraʻa hoʻi te parau nō teie ao. E te taʻa ra ia tātou, te mea e parau tiʻa, nō te mea te tahi, te mau taʻata e parau ra ē, e parau ʻaʻamu noa te reira mau parau, te parau a te Atua. ʻUa ʻite tātou te parau nā te Atua, e parau mau atoʻa te reira, nō te tauturu e faʻaʻite atu ra hoʻi ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa paʻi au faʻaroʻo. E hau atu ai ʻia ora tātou i taua parau ra. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite, e te hia tau tātou, tā tātou e ora nei i teie mahana. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Fredo. Mai te peu e manaʻo tō ʻoe taeaʻe Teriʻi, e muri mai, nā ʻoe ia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. ʻAita, e hinaʻaro nei ʻoe e haʻamāuruuru i te Atua, nō teie haʻapiʻiraʻa. Pēneiaʻe paha te mau feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou, ʻaita mātou i taiʻo teie pene hitu i te puta a Taniera, ʻaita i māramarama ra. Parau mau, tē haere marū noa tātou i te haʻapiʻiraʻa, e ʻere mea ʻōhie, tē ʻite ra tātou teie mau mana e faʻatere nei i teie ao, e tē vai noa ra tātou i raro aʻe i te faʻatereraʻa o teie nei ao, ʻo te mea tā tātou i paraparau mai i roto i terā, te maha o te ʻanimara, ʻaita tōna hōhoʻa e hōroʻahia ra, mai te mea rā tāna e rave nei, faʻahōhoʻahia e te parau nō tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻO te ʻohipa tāna e rave ra, e aha te mea i muri mai i te ʻohipa tāna e rave ra, haʻamanaʻo mai ʻo terā ʻīrava i te Tetaronia 2, Tetaronia 2, pene 2, mai te ʻīrava 1 e tae mai te ʻīrava 3. Nā ʻō ra paʻi, tē hinaʻaro nei rā mātou, e te mau taeaʻe, i te parau, i te taeraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia ra. ʻO tō tātou haʻaputuputuraʻa i pihaʻi iho iāna ra. ʻIa ʻore tō ʻoutou ʻāʻau ʻia ʻāueue vave, ʻia ʻore ʻia hitimaʻue i te hōʻē vārua atu, e te parau, e te ʻēta, mai te mea e nō ʻō nei ia mātou nei. I te mea, e mea hoʻi e ʻua fātata roa hoʻi te mahana o tō tātou Metia ra. ʻEiaha roa ʻoutou e vare i tā te taʻata atoʻa. ʻO te taiva, te tupu, e te tupuna, nā mua e tae mai ai taua mahana ra. E faʻaʻitehia ra, e faʻaʻitehia mai hoʻi taua taʻata hara ra, ʻo te tamaiti o te pohe. Voilà. Nō tātou te parau, e tē faʻaara mai ra ē, te hinaʻaro o te Atua, tō tātou atoʻa e hinaʻaro. ʻIa ʻite, ʻia nehenehe, ʻia ʻore tō tātou ʻāʻau ʻia ʻāueue, ʻia ʻore tō tātou ʻia hitimaʻue, nō te mea te vārua e faʻatere ra ia tātou. E vārua parau mau teie, ʻia tae tātou i te fare o tō tātou Atua i faʻaineine nō tātou. Terā ia, nō reira, e pure tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu Ietu, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāpitiraʻa mai ia mātou, i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, hau atu ā nō nei tā ʻoe parau. ʻO tā ʻoe hinaʻaro ʻia tātara maitaʻi, tātara marū noa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia māramarama tō ʻoe ra hinaʻaro. Mai ia mātou atoʻa nō te tautururaʻa ia mātou nō te faʻatiʻaraʻa i tā ʻoe parau, i roto i tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira, taʻa atu e mātou i teie hora nei, haʻamāuruuru atoʻa te Atua mātou ia ʻoe, nō te taime rahi tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻIa taʻa atu mātou te Atua, ia ʻoe, ʻia ʻore ʻoe ʻia vaiiho noa ia mātou, ʻia haere noa i roto i te nehenehe ʻore, ʻeiaha nō tā ʻoe parau noa, nō mātou hoʻi ra i roto i tō mātou oraraʻa taʻata faʻaroʻo, ʻo tā ʻoe e haʻapiʻi ia mātou i te tāpati maʻiri nei, ʻua riro mātou e ʻite, ʻua riro atoʻa rā mātou e mau taʻata e au ia mātou ʻia mau pāpū. Nō te mea nā ʻoe e haʻaparau-tiʻa ra ia mātou. Māuruuru tō ʻoe faʻaroʻoraʻa mai, faʻataʻa i tā mātou mau hara atoʻa, i te iʻoa nō tō mātou Fatu Ietu, ani atu e mātou te pure. ʻĀmene. ʻĀmene.